Mangkin bagus, titiang nunas majeng ring Bapak Andira. Oh, apa kal tunas? Juang tiang, Pak. Yén cara di lelampahan, umpamané Pak dadi rejuna, sedeng matapa, lumih kok kencéléng. Tiang kéto dadiné. Beli tiang dini tiang. Adi cara dongkang. Dok, itu apa, Ibu? Ngoyong, ngoyong, Pak, ngoyong. Dodok. Ané di samping kanti nyelénéng takut ini. Bilang ingat tiang makita ngeling, bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Kéto nyén pang tawang beli. Sangkal jani. Ada kurangné mabalih. Oh, bisa sabar, tuh. Siap. Nah. Lembok ya, guys. Eh, Ratu. Semangat penabuh tiang, Ratu. Di mana ampun polih hujanan uling tunian, wih, kaprete belus. Ya, Ratu, dedane tiang tetep nempel melinggih todong Dewa Ratu. Niki nyihna yang jagate seni. Ya, tiang ampun belus, kenten ampun kilit. Boten ke tengah tubuh. Ya, Ratu, sekarang ampun riki ngaturang ayah, Ratu. Dija rerehang sebet. Ratu, mawawah-wawah liang bayon titiang ngaturang ayah. Wenten raris iriki ngedon pidabdab sareng sami dong Dewa Ratu. Becik pisan penyanggra penyapa tetep luar biasa. Aduh, iya, ngrereh cara driki. Tapi malih raris niki penabuh tiang, Ratu, bagus-bagus nih, Ratu. Duh. Ara, yen rereh sarwa ambengan sedeng tajep penabuh tiang niki. Eh, gigi sama aja ngebiaran. Ya, Ratu, jeg lén, masalahne tukang ugal tiang, nah, manis kenyem nih, tore. Eh, Ratu, duh, mudang batik, baju putih, duh. Eh, yen tukang suling tiang niki. Yen tukang suling niki. Oh, niki? Kak, ampunang bangi. Yen bagi tiang nak niki paling muda. Yen ten paling penuh 17 tahun umur niki. Eh, Pak nyuling. Aduh, Pak, tiang ningehang munyin suling kanti ngunap tiang riko di jeroan. Kelangen tiang, Pak. Tuh, mara dingeh tiang munyin suling perjani tiang ingetkin masa lalu. Dadi, tapi ngawinan tiang ingetkin masa lalu. Sira ja niki istri-istrine sampun bajang tahun 80. Pasti ngalamin cara tiang. Iya, yen cara pidan, metunangan ten wenten ngangge HP. Paling HP apa sing ada? Paling angkat dikayeh intip. Cara mangke kayeh di kamar mandi, inget cek bior, cek CS. Pidan keripik ini ketukar deh kayeh tuh. Ampun yen tun ketukar diintip kok kentungan. Kemandone nyelpet di punyan jako. Yang ten makesiab ke tiang tunyu nyelpet di punyan jako. Ira tuh, baru tekang tunangan yang padahal bagus tuh. Penabuh sampun samian bagus ganteng kalah. Niki penontonnya samian bagus ganteng kalah. Nu bagusan tunangan tiang. Bagusan bebedik raksasa. Menak tiang kocok tuh kenapa tiang. Tapi munyin sulingnya menarik. Yang cara pidan nak merayu nak bajang, ulian munyin suling bisa tertarik, ulian rayuan bisa tertarik, ulian gending bisa tertarik. Oh, yang tiang nak ulian munyin suling, tiang bisa tertarik gitu nah. Ini tukang suling ya niki. Ya, Pak, coba sulingnya ya, Bos. Bang tiang ingat ya masa lalu kan tunang ya. Alu, ya nama menika kan enggak. Aduh, kewah. Suling ini makanya tiang tertarik tuh gampang tapi menarik. Contoh. Do, talila, do, talila, lin, din, din, din. Do, di, talila, di, jane. Do, do, do. Do, do, do. Nah, nah, do. Do. Aduh, selem kula naki. Ratu. Mendung ya. Aing mau le. Eh, Ratu, niki wau tukang suling tok niki tok. Eh, Ratu, aturin tukang suling ya tepuk tangan dumun. Ratu, tok ngelangenin, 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 Ratu. Tok. Sut, sut, Pak. Sut, Pak. Nyanan ngasen tiang dini. Aduh, top luar biasa. Tapi bes long. Long tapi sing menarik. Dijentit-entit. Dijentut-entut. Eh, tapi bagus, Pak. Yang kena-kena cek persis gitu munyin suling. Dan sing pelih ben tiang bisa, Pak, ngintip tiang mandus pidan. Cangkemnya makanya pasangnya bulat kan kene lho. Masa ragu kotak pun ngintip dadong cablak gitu. Nggih, ten napi. Ratu, ampura ida dané titiang sareng sami riantukan puniki sampun galah pedalem titiang ida dané titiang di karpet sampun belus tuh. Ratu, wénten raris titiang pinaka sisia pinaka panyeroan. Boya wénten sios wantah iriki ring Sétra Gandamayu. Ring wewidangan jagat Kahyangan. Dong Déwa Ratu genah kalintang kadurgama. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sugra titiang mangketeng kekenanin cakra wibawan Ida. Ih, Dompu barang. Yén nguningayang titiang mungguing kesaktian Ida Dong Déwa Ratu. Sampun kalokah, sampun kajanaloka ring jagaté. Sampun séda, sampun tegala, sampun tungang kapasih, taler kantun Ida nyeneng to. Rika nyén kesaktian Ida sayuwakti Ratu. Kalangan pun titiang riki maweweh-weweh liang manang ngaturang ayah. Liang dan sampun liang. Ida nak tetujoné kayun Ida té. Mecikang jagat. Nyumi wateking para atma nénten polih tongos to. Sakéwanten puniki panjak kayuang penampén. Para niki sampun rwa pinéda ten dados pasang. Li melah liang sepet. Liang titiang ngiring Ida to. Sempeté napi niki sampun panjak-panjak wateking petak jana mamusuh ring Ida. Aduh, pamekas niki wénten panyeroan raris paling sakti, paling sayang to. Iki lakonané. Boja nama bangun to. Rai, nah. Rai, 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 yue, cuek. Kalau jelema sakti dia pasti kuluk apa makaluk, Pak. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatun mula sing kena panyingingeté no. Makanya panyingetan dia takon. Iya, Ratu. Né, suba né, besusia paling sayang dini nyén kadén. Tawang ibu, sisia paling sayang peganak beno. Inget swadarman dadi sisia tawang. Sing tawang itu. Nang udiang. Cang uling tuni ba makita pesu basiaga jadi tutu. Aduh, uling tunian si pal mengocet dini. Napa? Dab-dabang, dab-dabang déwék. Ah, uling tuni jadi tutu. Suba. Nah, yén kita ngoyong, ngoyong, ngoyong jadi tu malu nasang ra. Eh, Ratu. Cara lemo sing kain kena titisan. Ngebrasang iboné lho. Nah, pangkita suba, pangkita suba lo. Duh, dasar nyiriang déwéké liang, liang ngaturang pangubakti lo. Iya, tenang benar, cara raos lo, apa buin ada sing déwék dadi sisia bajang, mapiri penuh ngaturang ayah, pas suba datang, suba papayas, papusung, panjegég lo. Hei! Hei! Mih, Déwa Ratu. Ais, tuh. Ah, tuh kayak tuaan, tuh. Tuh, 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 tuh. Ini mana jelema lengah, kan ini? Jejer, jejer. Mana nama kesiap, ya? Kemudian mau kesiap. Iya, kemudian menang sing, mana? Ayangi bareng mau kesiap. Iya, jelas. Ané ngeladang mau kesiap apa? Ini bapaknya, dong. Oh, maroloh pesu das makecos. Ada kedo? Kadena penyu kanas no. Jaden mula seken sing kedo pada ngingetin. Yes, ya. Eh, dia kayak tuangi bawa deh. Mana dia? Udah tiban pesing main ngatur ngayau. Jadi kan ide kenyi. Apa, apa? Katakan ini makanya apa? Mereka terutama ada istri-istri. Oh, tapi cantik. Milih manjing alih saya potong dulu bicara cari. Wah. Ulah kan basang. Dah pas kegeeran tadi jelema. Maksudnya geer. Eh, ratu toleh ibu-ibu nih mererot, latih melinggih, dot. Ewah, kalian saya. Dija ngalih saya, nak makejang cantik, makejang langsing. Oh, yang ini di gumin saya, anak sing mah. Sing mah. Menijo nyingida. Johang bedi. Di ZO. Di suargan. Di suargan. Ah. Ya, naliannya cara di suargan. Ada dedari. Dedarinya. Dedari ken. Ken apa? Ken Sulasi. Oh. Ya, naliannya cara di suargan ada madan dedari Ken Sulasi. Sulasih. Dedari Kén Sulasih cantik langsing. Yén cang nyén? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari nyemak batu, Bapak. Nyi kasalba manu ada timpal mereren ngamah. Iya, Ratu. Sibuk nyi ngurus rungkudé cangé. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakin bangkiang, ngudiang nyi répot sajané. Cang ning apa sing geblatan nawang? Cang pédé mai ngatur ngayah dek tuangi boné. Nyi bakal ngugu. Ih, lamis bungut. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Ya saja bener sing nyakitang bangkiang, baru nak lek-lek merebut saka, paman ya lélét, mau payas itu. Sing tawang. Apa? Kal cang merebut ngalih saka, paman, apa dané mapayas? Mah? Binyep di soda cang mapayas, sing cang ada nulung ngedek, pang ada grepe cang. Ada sehat orang ibu. Hei! Malaras jajar. Kita kaji seksi ya. Nah. Stop. Matiang gambar. Jam kuda beguminé né? Ujang nak. Liak ke makejang ke peken. Aduh. Ayo, Ratu Ida Dané sinareng sami. Matur, matur. Sané sampun rauh nonton wenginé mangkin, mapan kemén titiang mriki malih ngaturang ayah, titiang nunas sampunang tegang. Adi ya? Santai mantan titiang jelema niki nggih. Promosi? Cang sing jero promosi kéto kenyiné. Man, tunian mara di perjalanan. Man, iya, yang kabar dini orang ujan bales. Aw. Cang uling jumah mapayas, mapan tumbén bén mai ngatur ayah. Man, lantasan kabar ujan bales. Man, enggak ya? Déwa Ratu sebat keneh cang di jalan. Yang sebat. Ujan bales. Oh. Nyanan neked ditu, bong ngigel pés sing maan. Duh, kéto aneh, Bo. Iya, neked cang dini lodné bén cang nelpon. Yén telpon. Sapunapi kawéntenané rika ampun nang. Oh. Niki sampun tabuh pategak, béh. Déwa Ratu dija alih kendel do. Déwa Ratu kendel cang neked dini nang nyidang Ratu. Oh. Kondén majedoh jit cangé. Oh. Suba rauh padané konsumsiné memah. Aduh, penyang. Kopi. Nasi kotak. Misi lantasan apa adané to. Jukut dong selo isi. Begitu mara dengkek cang, mara dengkek cang, masem dong selo ni. Pasti pedas lemah kaput nasi to. Jelema protes kan masih. Walu sing kéngkén dong Déwa Ratu Rai. Makelo suba sing mai cang atur. Benar, jani man segala amat. Nu lantasan cang bajang cara jani. Tunian suba cang nunas ica di pura. Nunas ica pang nang, pang nang urusan, pangician nunas rahayu. Sing. Menapa nunas ya? Ada pang ledang jani sesuun dini di pura, pang jani cang ician nunas jodoh. Pang berek cang dok sajan magumi nyén kedék to. Saja ya to, sing awang lek baru pergi bernunas jodoh. Déwa Ratu. Suksma Ratu, sesuunan titiang. Wau titiang nunas jodoh sané mangkin jodoh, jodoh titiang mriki. Sampunang ni ané aman ketekul ané ni. Misi milih, Pra. Niki bapak niki ampun terlalu GR nggih. Oh, doh, doh, doh. Yén kanti bapak ni dot ajak cang. Ampura pang banget, Bapak. Mak, engkén. Titiang ten level saih Bapak. Yé, ukuran ragané sing nyak. Di nyak cang nolak mentah-mentah. Ih, sombong. Yén né anggon cang kurenan. Oh, engkén. Ajak cang kondangan nyi ngelah gaé. Oh. Sing cang juari nanang. Man? Sing cang juari ngané. Man kudiang. Terpaksa wadin cang kampil Bapak ni. Yén né lén si tengah. Ais, tuh. Dong Déwa Ratu. Ih, gadang batun matané. Pandangan matané pertama begitu menggoda, Rai. Ai. Ampura yén dados uning sira wastané. Masaut jelema matakon. Oh, tangan, sira ya. Wastané. Pak Andira. Oh. Pak Andira. Ih, Ratu. Uling diadan suba kéto luung ne melah. Kéto masih mawibawa, Rai. Iya, Ratu. Men apa mawibawa? Mangkin bagus, titiang nunas majeng ring Bapak Andira. Oh, apa kal tunas? Juang tiang, Pak. Ya, Ratu. Yolas, Rai. Adi aluh kéto. Nih, ngudiang, ngudiang? Ini ba meken semeng. Oh. Jani orin Pak Adira to. Orin ngudiang? Nyak nyuang cang. Yén ba nyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewah. Yolas tulungin jebos pang payu barang cang dini. Adi aluh kéto dia. Nah, tulungin jebos. Yé, juari kan orin to. Pak Adira ba nyak nyuang cang. Mara luh ngomong kéto, mau masaut ragané. Apa orang? Tapi dalam hati. Oh, apa orang? Magending. Oh, apa gending ini? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Semuanya cepet saput. Dia kétoang ibu, né cang majiolas kita tulung, kayaknya orahin Pak Adira to Déwa Ratu tot ngetél cang, Rai. Kénten koné, Pak. Dados tiang mataken, Pak Linggah madué carik. Yén Pak Linggah madué carik sangat beruntung nyuang Luh Kombong. Maksudnya? Yén biasané nak ngelah carik linggah, atengau dadi ongkos traktor. Terus, yén ba cang juang? Tan perlu nyewa traktor. Menapa? Niki gelalak geluluk kang di umah. Eh, Surya kena. Eh. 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 Apa? Eh, Bu. Nek es. Kéngkén? Wah, liu-liu bibit cara cangé dini. Tambah semangat, jani cang alih calon kurenan ini. Wah. Selamatan. Ilang lekatin cangé nyodok dini. Wah. Eh, jani tiang ngidih né gék né baju putih. Oh, kéngkén? Jiolas da kedék né tiang. Udah masih apa kedék? Né madan nak sing bisa koreksi diri. To, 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 to. Makejang nak kecuang to. Eh, setonen ngedékin timpal masuluh malu. Oh, cantik, patuh, cantik. Apa patuh cantik, potongné apa patuh cara cang. Sangkala pinjam yén kanti ada nak ngedékin tiang, gék sing dadi kedék harus nguntul. Ah, duweg kén ngurin. Aja, jani kéné nah carané, eh, gék. Barengang berdoa, barengang nunas ica. Nunas ica. Pang nyidang tiang atep ngajak Pak Andira to. Ai. Yén nyidang tiang atep ngajak Pak Andira to, pén 6 bulan pén ada karya dini, cang kal ngatur ngayah spesial, sakéwala sing ngajak nyi. Ih, sombong, sombong. Sing ngajak cang. So, cang ngajak nyi. Kali igal apa? Cang né, saing cang jani sé. Dua. Oto ditu ada masih di bucu to nyi. Lu. Ini aku mi gemuk apa tahu? Cang kal ngigel tari Panyembrahma. Panyembrahma. Élingang nyen, Bu, setiap hari Sabtu peteng né raga latihan di Balai Banjar jam 7. Cocok. Cocok, eh? Yén bin 6 bulan luh ngayah Panyembrahma. Oh. Jeg bisa sing ada sirep ida dané dini di sayan. Jelas. Buku ketong kan mau balik. Benar. Karena tumbén ada Panyembrahma lain daripada yang lain. Maksudnya lain pé lain kéngkén? Penabuh uling jani harus latihan. Oh. Biasanya Panyembrahma cantik langsing, biasa petabuh. Man? Pesu Panyembrahma cantik langsing ngebiar tabuh. Nang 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 dong lindong ngecokot. Kemudian kéto gambarné. Nyang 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 nyang. Oh, yén cang lantasan ngajak né ibu-ibu cangé dini kéngkén gambarné. Lén tabuh, eh. Kéngkén? Pesu Panyembrahma. Hah? Nang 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 plung ekong bongkok. Kedék wendo pusing ya kedék nah, to mara bagus ada né. Top. Top, top, to mara. Jujur apa cang awinan buduh paling ngajak paling. Iya, nak ganteng wibawa. Samping ganteng pang tawang masih kén apa dana mantan tunangan cangé. Hah? Apa ngawinan cang bajang cara jani pang nyi nawang nah. Apa ngawinan bajang? Pidan to ngelah cang tunangan bagus kén Pak Andira. Sing wong dong. Bén bedik bagus nah. Mana lagi suud? Nu liun bagus pan Pak Andira né kén to. Sangkal cang suud tawang nyi. Engkén? Liu cang lang pipis matunangan. Nah, matunangan yang pipis. Cang coba nyi mikir. Apa? Nggak matunangan ngajak yo, ajak cang melali cang mesuang pis. Ya, Ratu. Pas pok hari raya Galungan, ajak cang melali ke mall, meli perlengkapan anggon Galungan. Bagus. Magenep jemaah di mall. Oh. Suud kéto ajak ke kasir, kuda ada nyi makeneh. 1 juta. 10 juta cang mabayar di kasir. Wih. Ya suud cang mabayah di kasir, kutang cang, ya ngajak nak luh lén di tempat cang kutang pang. Iya, Ratu. Oh, mawinan cang sakit ati tawangi. Luh jak mabelanjo ke mall, suud luh mabayah 10 juta. Ajak nak bajang jegég. Benar. Luh kutangan di tempat. Kutangan di tempat. Mi Ratu. Aget sing entung ke tong sampah ya. Bengelah ya rencana ngentung cang ke tong sampah ya. Adi, Bu? Seledetne tong sampah gedénan cang kén tong sampah. Tuh, mawinan di tempat cang kutang, sangkal jani kéngkén carané pang nyidang cang atep ngajak Beli Andira. Ai déh. Beli. Ngerayu nih. Tiang patah hati. Curhat. Ketegulan. Tunangan tiangé magadi ngajak anak eluh lénan. Di bisan ya ia suba kawin lari. Bancang gending Pak Andira, aing sedotan rokokné nyi. Sedot. Sambil berpikir. Apa pikir ah? Adi dua céléng ini magending. Jelas. Beli. Tongosin ja tiang nini. Ai, ai. Kemudian nih, tenang, Pak, tenang, Pak. Yén cara di lelampahan, umpamané Pak dadi rejuna, sedang matapa, lumih kok céléng. Udah kéto dadiné. Beli. Tongosin ja tiang dini. Ada aja tiang. Adi cara dongkang. Dok itu aja, Pak. Ngoyong, ngoyong, Pak, ngoyong. Tuh, tuh. Jadi ada di samping kanti nyeleneng takut ini. Bilang ingat tiang makita ngeling, bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Kéto nyén pang tawang beli. Sangkal jani. Bah, tuh. Ada kurangnya mabalih. Jelas, jelas. Ah, ini buat jelema sing koreksi diri. Kéto nyi harus waspada nah. Waspada, awas. Anan sing nyemak lomba tempo ke pungutan. Beli. Beli Andira. Astaga. Nah, jani seken keneh tiang Ida tulung kén beli. Ida tulung udiang. Kedat aja beli. Jadi, jak seken lah. Jadi, ya dadi, ya dadi nak gedé, negak, gampang bangun, sing apa sing ngidang bangun mesti negak. Kéné, kéné, dot yang kén beli Andira. Nah, yang ditulung aja bos ya. Nah, kedat aja bos. Sekan-sekan batis sakit saja anu dong. Bang berak sakit batis tiang bodoh. Nih, naik, nih, ulas, ulas, sekan-sekan. Jelema sekan-sekan. Eh, oyong. Naik sekan-sekan. Batis sakit saja. Nah, bangun lah, bangun, ingat. Ais, tuh. Rokoknya jangan malu nyanan sulat deh, mati. Perintahan, ai. Eh, ngoyong, ngoyong. Eh, ini marah dira brengsek nih, nih. Banyak tulung, no. Yén ngedat nak luh, to pang mesra. Kan suka. Adi jeg cara ngabut punyan Jepun, barang. Agak mesra nih, Pak. Agak mesra, sekan-sekan. Eh, pengengalan, Pak. Ini langsung bangun nih. Padahal yang Pak repot. Yo kan, Pak. Pengengalan bangun jak bangsung, mak kamu. Eh, sekan-sekan engkén cara. Eh, di jalan kono, ah. Kemudian kamu nak kelesan. Oh, sekan serius, serius. Ayo, stop. Eh, sing sekan-sekan bang berak sing ngidang bangun, bangun aja. Sekan sing ngidang, sekan nang lagi aja. Ayo, stop. Nah, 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 ini lakon di muka. Sekan, sekan, sekan. Nah, itu kengken dia. Jelasan Pak Andi. Dia. Wis, atau. Aduh. Buat dingeh jeg merekak sajan beliné né. Mara ngedat cang cara ngebet apa apa kadang cang orang. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Ngudiang? Duaning Beli Andira niki calon kurenan titiang. Iya. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos nggih. Mau foto apa Andira? Kamu apa? Pre-wedding. Beli suud pre-wedding yang di Tegal. Anggon ngudiang? Anggon ngolah barang sami. Cucu. Aduh, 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 aduh. Ini cak gelung. Halo. Engkén? Mara gisi liman Beli Andira. Kéngkén? Ada beli meng matanem. Apa madan kéto? Kebeng-kebeng sataman. Pasti basa nafsu. Masa? Basa kegeeran tadi jelema. Ah? Ora ini. Nah, mriki jebos beli. Beli pikul. Aduh, ajar ibong gitu. Amun. Oh, ya waduh, nah. Mado, mado. Oh, ternyata asli. Beli Nyoman bikul. Kamu udah kéné potongan. Oh, iya. Eh, Ratu. Eh, Ratu beli. Eh, Ratu engkén? Motor pasti sing taén kena titesan beli. Jani yang idih kén beli semang-semang bangunan ragané. Kemudian? Langsung ke warung beliang ragané bubuh nah. Eh, Ratu. Yén suba maan bubuh, doné sesapnya. Bi anu bubuhé ajeng doné kutang. Eh, Ratu. Mang udah nanak. Jaja satu jaja uli, tiang buduh daging beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduh daging beli. Ngoyong dia kejengat-kejengit gitu. Barengan goyang ya nyak beli barang goyang binyep amplop bagi dua. Eh, sekan ya, sekan. Serius. Uluk-uluk naik. Aja sing taén sombong. Kéngkén saran lagi? Pembagian yang bagus, beli amplopnya yang pis nih. Eh, lupa ada apa? Pang sing yang kena buduh bedidi. Nguda tumben tiang buka kéné. Rasa buduh tekel nyaman. Stop, stop, malu, stop. Kéngkén, kéngkén? Menjadiin beli segar apa gelam-gelam ini? Eh, tidak malam lah. Ya, nang gelam tidak kan? Ah, di gali-gali cara layangan megah. Sekarang ada gitu jalannya. Enak sekarang. Protes kan, lo? Sing nah, tuh. Nah, kapan gedé beli karpet kan bongkar. Perawatan. Bilang kita menguan beliné, kedatang masih ragan beliné, sekali dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Sekan gelam nih. Amun tak. Aja lah wae protes dia lo. Jadi gini, jadi. Nah, raya sing ngidang gendingan sing mempan. Kemudian? Sing pocol cang ajak nyi main ngaturang ayah. Au? Jadi ke ngaturang ayah dari pergaulan. Oh. Swastiastu. Swastiastu. Hah? Tuh, marah. Ini kesiapné nepuk cang tuh. Nak marahné tepuk cang tukang tengkak. Marah jajan swastiastu. Ih, lagu apa tekoné? Langsung satak lain. Nah. Sing, tuh nak kéné artiné tuh. Kéngkén? Getap langsung SDM. SDM, eh? Selamatkan diri masing-masing gitu. Gambalin yang kang ngigel joget, gambalin. Iya. Swastiastu. Hah? Dong Déwa Ratu. Cak elu kéné. Padahal suba ada sinar laser adi hujan masih. Déwa brengsek lu nih. Lengar beliné masuna. Cocok. Satmaka sinaring bulan. Nyinayang lengar beli sakadi bulan. Bé negak jani bé ngidih tulung. Sing nyak bangun kok ini. Hah? Maksudnya kéngkén cang sing ngerti. Hah? Kéngkén. Sing nyak bangun, no. Eh, maksudnya nih. Maksudnya kéngkén. Eh, sing ngerti cang, ha? Kéngkén, eh? Mata. Sing nyak bangun, no, cang. Nyén sing nyak bangun. Oh. Sing nyak bangun jadi cang kéngkén nih. Eh, seken, seken, seken. Eh, naik jolas, jolas, Pak. Eh, seken, seken. Mata, mata. Lu cek demen, cek repot. Kéngkén kada ini orang bangun nih, cek nyonyo nih, tegak. Kéngkén. Adi patuh, cang. Kan cocok. Kan cocok. Cocok. Ini baru pasangan yang ideal. Pas, pas. Benar, benar, pas. Kéwala lacur. Lacur kéngkén. Yén seken cang nganten ngajak bapané. Kéngkén. Cang bisa sing labana. Adi bisa? Oh, kéngkénan gedé, culu gedé, yén atep basang, yén mapalu. Cahaya mati, cang perawan. Negak, negak, negak. Nama campang ya. Ada nih. Ang berak kada nak bedogol. Gamelan, gamelan yang igal joget ya. Nah, ini mah tuna-tuna bagus. Nah, mriki nah, mriki nah. Ah, tuh. Nah, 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 nah. Jangan bangun, Makejang angkat tangan, tuh. Nah, ini baru seken pradina. Ais, tuh, bisa sabaran, tuh. Ais, ais. Nah. Ais. Ais, tuh, lembok, ya, ais. Eh, matiang, matiang. Adi sing ada nak seger ini. Eh, ada nak seger, belum masih bisa menilai. Apa menilai, cang dini ngigel ya marap kemu sing runguang aja oke ada. Nak ambil yang remake. Apa lah? Oh, lele, lu harap kamu. Begini, lele, lele, lo, lele, lo, lele, jit. Cang sing ngrabang beken dongkang. Ngigel di jam itu. Top luar biasa. Rai padinga. Nah, tuh, tuh, pamekas lo. Inget ya swadarmaning déwék dadi sisya, adané lantasan dini ngiring sapamargian Ida, mangkin lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawa-wawanya liang bayun déwék, mapan Ida pubarang suba mawali bén Ida. Kena nyeneng cara jani ilung amutung adi rasa suka metekul mentungan ke pasih Ratu. Diastune déwék dini dadi panyeroan di Sektor Gandamayu. Ngiring Ida pubarang. Saja lo. Pidan tawang. Kéngkén, tugas kéngkén. Ida nentong maka segara Déwa Ratu. Parhyangan. Sawat sing danu. Kéwala di subané Ida mawali cang makesiab. Rasa ngipi asané sing kéto. Beneh buka raos dina kéngkén ja cara i déwék ngipi dong dadi ngidang Ida mawali. Oh, nyina yang kediatmikan Ida. Aduh, suba sakti tak paingan. tawang lo. Nah, artiné sing I Déwék Pocol dini ngaturang ayah. Benar. Lapang madué lantasan modélé guru. Adi Déwék sing Déwa Ratu, benar. Tulung, ora tulung. Rasa lén-lén kliahan jagat. Ida Begawan Barang menawi prapti. Eh, mani sandalané seger apa mai? Selamatan. Iya, iya, kamu ke belakang, Bang, ida pes biang sandal. Ombong. Saja, saja. Déwa Ratu. Yén suba ida ayak medal. Prajani rem-rem, rem-rem ke janda. Yén suba kéto pang sing kasép I Déwék, lan tangkilin, tangkilin. Lan, lan, kériang, kériang Déwék lo.